Bu da var. Ngibeke phansi. Ah, qo qo. Mdala, ey. Linjani? Hayi siyaphila linjani lani? Ah, siyaphila. Lithe lisivakatshele. Hayi namhlanje ngitheke ngizolibona. Hayi kuhle. Phela uma ngingasabuyanga lina libuya. Kuba nzima ndi. Ye. Banjani khona ngale ndlini? Hayi baziphilele Hayi baphilile. kuhle. Kada kunje sensizwa umna wami ethi sekhulelwe futhi. Wo ukuzithwala? Eh. Ye, ah sibe lenhlanhla. Ini? uNkulunkulu usuke wabusisa khona phana sesimele lokunye Libe lenhlanhla. kakhulu. Inhlanhla uabuse umna wami wena. Ngiyam-abuse. Uyam-abuse. Kambe mamdala mina vele mina soze ngidlule ngikhulu. Ukhulu wayelabantwana 10. Ugogo wayesizala ubaba wayele 10. Then ngaphandle wayele 4 ku-girlfriend. So ukhulu wayelogogo le girlfriend ngaphandle. Ku-girlfriend wayele 4. Eh. So mina kuhle kuhle lapha ngifuna 7. Anti yabona, ngifuna abantwana abaningi, ngifuna 7. Anti yabona. Ngoba anti yabona lokhu akuthwele lokhu kufana lokhu kwafuza ugogo. Ugogo wayenje, ugogo wami wayenje so. Exactly. So ufuna 7 layo. Kungaka kungaka uyakubona lokhu kungaka lokhu kungaka ngapha yisisu. Awumncedisi lokumncedisa ngithola ngapho okunye kuyakhala ngapha kufuna ukudla ngapha uyakuwathela ngapha uyakuphekela uyabona ukuthi i-abuse yona leyo. Uya-abuse mamdala umfazi wami lo kumele angizalele anti ngamlobola. So wamlobolela ukuthi uzomhlukumeza. Wamlobolela ukuthi uzomhlukumeza yini? Uyamhlukumeza yini umuntu nxa enzalela abantwana? So. Hayi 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 umcabangele. But mamdala mina Ucabangele. yikho khona okuyabe ngingafuni ukuthi abantu bamvakatshele anti sebengena endabeni zami. Khona okunye into eselifaka khona phana unkosikazi elifaka umoya omubi. Ngimfakeni Kumbe ngoba ngibanye yona kule ngiyakubona nto kuwacomplaina lapha kumamdala. Hayi, angizange ngakhuluma lutho. Kulezinto ozikhulumileni kumamdala. Nxa Hayi, ukuthi kusefuna hayi, uhambe la hayi. umamdala uphume la uhambe. Hayi umekele kazange atsho lutho yena unjele ngakhona ukuthi usekhulelwe. Sekhulele phela umuzi wami mamdala soze ngitshele mina ukuthi endlini yami ngoparate njani. Kodwa kumele umcabangele phela Ngimcabangele yedwa ngoba- ngumuntu. Yi-future yami le mamdala abantwana ngabami. laba. I-future yakho kubulokhu umzalisa umzalisa umzalisa. Ngimzalisa ukuthi Hayi hayi. khathi osindwa yimi kumbe indlovu yake yasindwa umboko wayo. Sepike egqoke zakhe. Angeke akutshele vele. Abantwana vele mina ngifuna abantwana abaningi. Hayi. Ngifuna abantwana abaningi vele ngifuna abantwana Mina abaningi. ngiyakwala lokho angihambisani lakho. Ngiyakwala. Kanti Ngiyakwala mamdala- sibili lokho ngiyakwala. Sezofuna ukuzongitshela ukuthi ngenze njani endlini yami. Angizokutshela ukuthi yenza njani emzini wakho. Iye ngumfazi wami ngamlobola. Ngiyakubonisa. Ah. Ngiyakubonisa Ngimbonisa ukuthi umcabangelelani. ngimcabangelani ngoba ungizalela abantwana ngabami. Ngaphandle nxa ukuthi kule ndoda elifuna ukumnika leli ngamthatha lihambe layo. Angisoze Uyangehlula. kuthiwa siyesaba ukuthi ibudget. Inyoni ziyazala lapha ziyabekela. Okwabona inyoni ibudget. Nampa bayakwehlula. Inyoni ziyabekela ibekele inyoni. Iyabe ikwazi ukuthi izibungu zakho iyazithola ngapha izofida. Bayakwehlula phela na. Bazakhula abantwana labo. Bazakhula. Bazakhula bekhula behlupheka. Impilo inzima. Lami nginje ngisakhula sibaningi lathi sinje efamily. Mina nginje. Inzima impilo kulezi nsuku ungavuka wena uthe ma ufile lapha abantwana laba bazayanga. Bazayanga yinto okumele uyicabange ekuqaleni i-7 yakho leyo okhuluma ngayo ayikho mani. Mamdala mina Ayikho, bazayithi abantwana. Akumelanga ngihlale lindele ukufa ngisoze ngife mina. Kungafuna mina wena uqala lezathi. Wawusithi umna wami. Why lina sithi mina? Hayi hayi hayi. Angithi awukwazi ukumcabangela. Yikho ngisithi wena. Angifuni Yikho mina ukuzwa ngitshilo ngathi ngoba mamdala kuqini. ibudget yami ngeyami yazazi ukuthi abantwana bami. Mina ngakhula vele sihlupheka sakhula thina sibhabhala isiframa thina thina. Thina sasigqoka izicathulo ngeChristmas. Abantu abami bazaphila impilo sempilo engangiyiphila mina. So yimpilo enhle yona leyo. Asoze silahle amasiko. Yimpilo enhle yona leyo Asoze ukuthi silahle amasiko. Asoze silahle amasiko. Ngamasiko ukuhlupheka. Yebo, abantu abami badlula khona engadlula khona. Umna wami ngeke ahlale kimi. Ehlalela ukuhlupheka. Yinto engicina sithi mamdala ngingakungcono ngihlale nomfazi wami khona. Wo ngingasabuya emzini wami. Liyacina. Uyamuzwa ukuthi uthini? Yebo, liyacina ngingasabuyi. Uyamuzwa ukuthi uthini? Ngicela ningasabuyi. Hayi ngiyahamba mina. Ngiyahamba. Ah. Ngiyahamba vele. Hayi ngiyahamba mahlaleni. Ngeke ngisabuya la. Mina Angithi la ngizoze uyathula ekhuluma ukuthi Yebo, ngifuna ngingasabuya. ukuchitha umuzi wami. Ngafuna ukuchitha umuzi wami hambani. Hayi. Eh, ngiyahamba. ngahamba, hamba. Hayi ngiyahamba. Ngahamba. Angeke ngumele lokho mina ukuthi mina ngizolibonisa kahle Akula njengoba kubonisa naba umuzi wami. wena uyangidelela. Eh, umuzi ngowami. Uyakhohlwa ukuthi ngimdala uyangidelela. Umdala kumna wakho ayikho. Hayi sale emzini wakho mani. Hawu. Soze ngincengane ukhona umuntu ongagide eziqakezela. La ungabe uhamba utshela indaba zakho. Ukuzala kwami lawe iproblem. Kule nto oyisolayo wena. Ngizakuyeda ungahamba ukhuluma izinto ebantwini. One day ngizakuyeda, ngiyakutshela so. Uzaphuma umungula, ungafuna ukudlala ngami, uzaphuma umungula. I'm telling you.